Norno jorane news ngai chung saimano tinini dino tininka 14 Oktober ngai tininka khumulungo bobagrani saklai mungbai tini ajaga kaisa kotor mas gathering nai ga abhai kheno tini okhorja 45 komolpurni lukurok kubangma norok nai tongdi cameraman phadi ga norno phunungnai asuk kubangma lukuro okhorjak tabuk Engkai phadi chung khana layano chung kaisa taku bai kok salayano busuk borok okhorka ba busuk gari okhorka aro o mas gathering ko sabo phainai tamoni bago mas gathering kha chung oborok chung khana layano thanglayano chung khoroksa taku bai chung kok salayano engkai lamsako palano takukno na nono lamsako engkai tini je asu borok kubangma nugo gari kubangma norok biang thangbaina nibo chung tini khumulung syndicate ground o tini je bubagani ringjakmani tini 14 tarikh mass gathering mega mass gathering o gathering chung thana aitung chung karon gathering kha chin tiprasari manthani gathering abon bagano chung tini komolpur 45 bukhaktui chung joto tiprasa ongoi chung tini gathering thangna boi chung reading tongjak engkai tini norni 45 komolpurni ungoi kai busuk ro gari okhorkona ba busui ba kai busuk borok ro okhorka tini 45 komolpurni ungoi gari minimum 30-32 ta gari tongsung kotor chikon miliboi chung tini aro thana bagoi ready ungjagno chung tabu thangtonglai aro je tini main mass gathering mane obo tamono tui mass gathering ba sabo phai manjak phane aro tini mass gathering main uddesho ongkha gada tripalen chinti prasani constituent solution tini je adhikar ni demand narogo chung tini gada tripalen ba sonargo tini mass gathering aro phai manjak phainai Meghalaya ni chief minister contract sangma chung aro borono chung lamsongnai chini tiprasani ongoi ebo tipramothani ongoi engkai chung to nukha press meet ni bising tui je bubagra samani je 30,000 borok jomangni noi engkai tini je borok nukmani tal to aro 30,000 ni bisi dangno na komungno 30,000 ebab ungnai minimum 50-60,000 borok ungnai karon sara rajyoni logi ebon chung komolpurni jeromabe chini tiprasar bubagrana hamjagoi tiparmotona hamjagoi jeromabe tini gathering nakhor tongo asa khlaio 50,000 kiba 60,000 ebab ungnai engkai Tripura hasteo to kono dino je kaisa state ni CM phai kono kun dino tiprasaron boy kok sanan phai ko engkai obono poila Tripura motan hoite chungnugo engkai obo ta wansuk nung je Meghalaya ni CM phai ne aro obono tui nungtam sanamu ang sanamu Meghalaya ni CM phai ka laibama sujaknai ইতিহাস নাই ত্রিপুরা রাজ্য প্রথম কোন আঞ্চলিক পার্টি ni mass gathering go এবং ফাতার হাস্তে ni কোন স্টেট চিফ মিনিস্টার ত্রিপুরা রাজ্য ফাইতঙ্গো এবং ত্রিপ্রাসানি খরাং ইয়াসা নাবাগই এবং ত্রিপ্রাসানি যে অধিকার গাড়ি ত্রিপুরানি বাগই খরাং তিসা নাবাগই বরচং লগরিনা ফাইতঙ্গো এবং আবন বাগই চং বরন বেলা বেলা কেন হামবাই ইয়াফারো nini sirimungka ani sirimungka ang tipramothani ekjona warriors komolpur 45 ni hambai engkai norok khanaoi man khana tini je bobagra advance press meet ni bising tui saklai rikha je 14 tarikh 30,000 borok jomangno ni bagoi engkai chung takungni khukti khanai mankha je tinin dino 60,000 ni upore borok ungnai engkai a jaga phai manjak phainai je chini Meghalaya ni chief minister bo phai support khlai phainai tiprasaron bo kok sapainai engkai norok nai tongdi paithak jora choyakaroi jorani news ang norone logi tongo Sumen Deborma hambai